Kwrwi bwsa angle kwrwi bwsa bwini thani selengma singsa bwini mokolo naisnima singsa angle kwrwi bwsa bwbai akai jago bwbai joli jago bwbai thokai jago bwbai khibi jago angle kwrwi bwsa bwile bario kaimani mokoda hai kansni chungsni ri chung slaimano anile mayung bukur hai maising kesang maobo kesang zakia fungai khele pongtero toksa ano sisai ritiro o toksa holongo da kubo ugui bolongo thangnani seler phano serang phano angle matangnai angle kwrwi bwsa angle bwini mokolni phun khabainaibo kwrwi hamjangnaibo kwrwi mayarinaibo kwrwi bwskangbo bwile ano naisumjak uglo tongguibo bwile ano naisikjak yagra yaksi thangkebo bwbai dosa angle kwrwi bwsa fungai kele haba sario hinke ugba hatio thangnabo yagorang khokba angle kwrwi bwsa ba angle kopal kwthaiba angle kwrwi bwsa